Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang, tơlơi khăp ing kơmơi mơđung tơlơi yơt lĕ, ră anai ta ƀuh lu mta tơlơi kơnuk kơna Yuan, ñu prŭng, laih dơ̆ng ñu plư kơdăng ană ƀuôn sang ta. Hă ră anai ñu huĭ abih bang bruă kơnang ngă ta pơdah kơ bruă kơ ñu, hăng tơlơi soh sat kơ ñu ƀơi kơnưl ƀuôn hơkŭm. Yua anŭn ñu ƀuah kơ ta met wa, hiư̆m pă ta ƀuh ñu ƀuah. Ñu ƀuah kơ ta lĕ ñu laĭ, ta ƀu dưi hiăp glaĭ kơ lŏn čar kơ ñu ôh. Yua dah ƀing ta lĕ ñu laĭ ƀing dŏ čăt ngao, ƀing dŏ pơ Thái, lĕ kơnơ̆ng hiăp prŭng, laih dơ̆ng prŭng tơlơi hơdip tơ ñu đôč. Yua anŭn ta pơmĭn ñu laĭ tơdah anai ñu laĭ, tơdah ƀing gih thâo mă bruă krŭ ñu laĭ, tơdah gih khĭn. Tăp ñu met wa. Yơt lĕ. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng laĭ kơ ană ƀuôn sang ta lĕ Yuan lĕ ñu huĭ pơmă ih kơ ta ră anai, ñu huĭ kơ ta pơdah tơlơi soh tơ ñu, laih dơ̆ng ñu plư kơ ană Jrai pê ƀuôn sang mơ̆ tơña Dega dơ̆ng mơ̆. Ñu laĭ lĕ wĕ ƀing ñu, tơdah ñu khĭn, ñu laĭ brơi ñu glaĭ Việt Nam anŭn mă bruă. Yua anŭn ayŏng adơi ah, plơi pla ră anai ta ƀuh. Ih ƀuh sa čô ngă hma. Yua mơ̆ ñu dŏ klŏm ban hăng sang ñu dŏ čik rŏk. Hmâo ôh ayŏng adơi ah. Hlâo ih kiăng ngă hma, ih khŏm biă pơtlê kah, ih thâo čŏng jah hma. Thâo pla pơdai. Thâo čem kơ ană ƀuôn sang. Ană biă ih pô. Ră anai kơ bruă kơđi čar ră anai mơ̆ kơ kaĭ mơ̆. Tơdah mơi dŏ pơ sang sĭ ih dưi ngă. Ih ƀuh mơ̆ ană ƀuôn sang ta ră anai. Kơnơ̆ng djă điện thoại đôč, đang mă chia sẻ tơ arăng pơrjư̆, ƀôdah bruă pơrtaih, ƀôdah bruă sua lŏn ala ñu nao thu điện thoại gơ̆, tăp năng nao mă krư̆ gơ̆ yơh ñu ngă ih ƀuh yơh. Tơ ih ngă kơtang ñu ba nao krư̆ ih, sĭ dưi hiăp. Yua anŭn abih bang bruă. Ngă bruă kơđi čar, ƀôdah ngă ling khan. Ngă ling khan lĕ ƀu djơ̆ wê kŏ soi ôh, ngă ling khan lĕ ră wê pơ guai dih. Yua anŭn ră yua ngă ling khan. Mă bruă kơđi čar hmâo phara ôh, ih kiăng mă pơdah tlưh Yuan lĕ. Pơkiaŏ đuaĭ Yuan dŏ mơ̆ng sang anŏ ta lĕ khŏm tơbiă pơ rơngiao. Tơdah ih dŏ mơ̆ng plơi ƀu dưi, yua mơ̆ng plơi lĕ mơ̆ng sang anŏ ta lĕ ñu dŏ bă hră lĕ. Kŏ soi kŏ ñăm ih ñu dŏ abih lĕ ayŏng adơi. Yua anŭn kơmơi tơlơi yơt lĕ kơ abih bang bruă ană ƀuôn sang ta ƀuh klă kơ tơlơi anai. Ta anăm hmư̆, anăm huĭ kơ ñu ôh. Dŭm bruă ñu ngă, dŭm bruă anŭn ñu laĭ kiăng hmâo, ƀing ih dŏ čar ataih ñu laĭ, hiư̆m ih thâo krăn tơlơi hơdip pơ čar Việt Nam ñu laĭ. Hiư̆m ih thâo ƀuh Yuan ngă sat plơi pla ta. Ƀing gih mă thông tin, mă tơlơi pơhing pơplĕ, tơlơi hing pơplĕ anŭn tơ ih laĭ tơ mơi. Samơ̆ mơi mă lĕ ră anai mơi yơh. Yuan pia bằng chứng sống. Mơi hmâo tơpul ană ƀuôn sang. Pơdah rai rup, laih dơ̆ng ƀơi lŏn rơp sua lŏn, ƀơi ƀing gih djai, dŭm čô gih mă krư̆, mơi hmâo rup, hmâo anăn. Yua anŭn mơi dưi ngă. Tơdah mơi ngă ƀu hmâo rup, ƀu hmâo anăn ôh, tơ ƀuh pô ôh. Kơnơ̆ng mơi hiăp, mơi mơguah pơpap, tlam pơpap kơ̆t tŭ yua kơ mơi. Laih dơ̆ng tòa án tối cao Liên Hợp Quốc ñu dưi mơ̆. Ñu djru mơ̆ kơ mơi hă. Yua anŭn mơi ră anai mơi dŏ tơkrah lian mơi dưi ngă mơi hăng ană ƀuôn sang met wa khua mduôn dŏ čar tač rơngiao mơi jing sa. Kơ̆t thông tin mơi không cấp abih kơ čar tač rơngiao. Ƀu tơdah mă mơ̆ng rơngiao ta ñu mă pơ anih lŏn čar Việt Nam lĕ ñu ƀu dưi ôh. Yua kơ̆t ƀu dưi. Yua dah hlâo ñu ƀuh hĭ. Ră anai kơnơ̆ng ñu jao wơ̆t kơ mơi pô, wơ̆t ƀing pơlăm, ƀing pơlăm lĕ hmâo mơi hmâo tơm bruă mơ̆. Ƀôdah kual tih, ƀôdah kual anai mơi hmâo. Yua anŭn mơi ngă mơi hmâo bơngăt sa mơta kơ̆t mơi hmâo rup hmâo anăn laih dơ̆ng mơi thâo pô. Xã ƀơi huyện gĕt, công an dŭm čô čăm piêng ană ƀuôn sang. Dŭm čô ngă bí mật, dŭm čô dŏ pơ xã, dŭm čô dŏ pơ huyện dih, dŭm čô dŏ pơ tỉnh, dŭm čô trung ương. Mơi thâo ayŏng adơi. Yua anŭn anai mơi dŏ pơhiăp anai lĕ, kơnŏ ta lĕ sa čô Yuan đôč, ƀu djơ̆ kơnŏ ta ană Jrai, Jring Jrai Đêp Nar ôh. Dŭm mơi ñik, ƀôdah mơi ƀuah, ƀôdah mơi hil nač, ƀu djơ̆ mơi hil nač kiăng pơdjai kơ ană ƀuôn sang ôh. Mơi hil nač pô hlơi ngă bruă asâo Yuan, brơi ñu thâo pơdơi. Brơi ñu thâo pih pran jua ñu, yua dah rơnŭk ih thâo laih. Ƀu djơ̆ dŏ hơnơ̆ng ôh. Yua anŭn Yuan pia pơhiăp Yuan yua, Jrai ta lĕ mơ̆, Yuan yua quy luật anŭn, có sáng có chiều. Jrai ta lĕ mơ̆, Yuan phang hơnua juă hlang anai yơh. Yuan hlang yơh juă hơnua. Tơlơi hơdip ta kar kaĭ ƀu hmâo dŏ hơnơ̆ng ôh ayŏng adơi ah. Yua anŭn hă anai ta lĕ kâo dŏ hăng Yuan mơak yơh mdrŏng yơh kâo hmâo dêh đĭ hmâo sang dŏ yơh kâo. Samơ̆ ñu thâo ƀuh ôh kơ ană biă ñu ană čô ñu hăng hlơi lĕ, tơlơi hlơi ñu hơdip. Lŏn ih abih kiăo pơtâo ih djel. Ih ƀuh yơh. Sang anŏ ih luč. Pơpă ană biă ta dŏ. Anŭn ƀu hmâo ôh ayŏng adơi met wa dŏ čar Mi kăn hmâo ôh mơi anai. Hiư̆m pă lŏn thâo pơkri lĕ. Tơlơi arăng phat kơđi yua kơ mơi pô. Yua ayŏng adơi pơ čar ñu anai ur krao ƀu yơh. Hmâo ană ƀuôn sang ta pơdah đĭ mơ̆. Tơdah sa boh sang ƀu hmâo tơlơi rŭng hĭ thâo phat kơđi. Yua anŭn ayŏng adơi ta lĕ tơm dŏ čar tač rơngiao, anăm huĭ ôh, brơi ta ih khĭn, nao ur krao nao pơdah, mơi hŏk mơak yơh. Lĕ mơi dŏ pơ anai mơi hmâo tơlơi pơhing grăp hrơi mông mơi pơđŭng, wơi mơi pơđŭng, wơi mơi pơdah. Ƀơi pôl mă bruă laih dơ̆ng ƀơi phung mă bruă hăng tơlơi keh găl. Yua anŭn mơi tơ mă bruă anai. Hră lĕ rĭm blan mơi mơit kơ tơlơi arăng tơ mă bruă ră anai. Wơ̆t pơ Thái lĕ wơ̆t pơ anih čăt ngao. Wơ̆t ayŏng adơi ta djă bruă nao pơ anih Nha Trang laih dơ̆ng pơ Thụy Sĩ mơi mơit abih bang mơ̆n. Anŭn anai Yuan anai hơnai ñu ƀu thâo ñu ngă ôh. Ñu kơnơ̆ng čut. Ñu hil laih ñu ƀuah ñu lĕ ƀing gih kơtang gih klĕ yơh. Gih kơtang gih klĕ ngă pơ anai gih dŏ pơ gih laih anŭn hmư̆ gih. Samơ̆ mơi hiăp anai lĕ mơi ƀu djơ̆ kiăng ih hmư̆ ôh. Mơi pơhiăp lĕ ƀing dŏ rơgơi, ƀing kơhnâo, ƀing thâo khăp ƀôn sang mơi brơi hmư̆. Pơ ƀing kŏ asâo Yuan mơi kiăng ñu hmư̆, mơi ƀu kiăng ñu hmư̆, hmư̆ kơ găp trŏ mơi, mơi ƀu kiăng hmư̆ ôh. Mơi ngă anai lĕ ƀu djơ̆ kơ mơi pô, tổng đài kơ mơi pô, tổng đài quốc tế dih mơdah. Laih dơ̆ng hàng tháng mơi đóng thuế tơ ñu mơ̆n. Yua anŭn ayŏng adơi. Ƀu djơ̆ ôh mơi lĕ ôh brơi ƀing gih lăng, gih lăng wơ̆t mơi hia gih hơčâo gih lăng mơi kăn mơak. Mơi tar ƀar mơnuih lăng. Wơ̆t jing Jrai Đê Bơhnar wơ̆t Yuan ñu lăng lu mơ̆n. Laih wơ̆t čar arăng ƀu thâo tơlơi Jrai ñu hmâo dịch hmâo arăng lăng mơ̆n. Toàn thế giới anai lăng tơ mơi ngă anai. Yua kơ arăng lăng, mơi lăng mơi pơdah anai yơh arăng thâo. Grăp hrơi mông ană ƀôn sang tơ čŏk hia. Grăp hrơi ƀlĕ ană ƀôn sang tơ ur krao. Yua kơ lŏn ala, yua kơ tơlơi đaŏ, yua kơ tơlơi hơdip, yua kơ kơruh Yuan mă čăm biêng. Anŭn mơi pơdah. Ih ƀuh video mơi pơdah, mơi dŏ pơdŏng anai lĕ, tơlơi pơhing anai, Jrai News Free anai lĕ, Dega News anai lĕ, lu tơlơi pơhing ană ƀôn sang dŏ pơ Thái anai lĕ, hmâo tŭm thŭn anai lĕ. Riêng kơ kâo pô anai kâo thâo mă kâo 5 thŭn laih. Pơđung kơ tơlơi anai mĕt wa. Ka lĕ ôh ayŏng adơi mơkăn dơ̆ng. Samơ̆ mơi thâo tơ ih hil, ih mưč tơ mơi, samơ̆ mơi mơ̆ng kăt mơi ñu ƀu ngă anai ƀu djơ̆ mơi ngă ƀing cán bộ, ƀing công an ôh lăng. Mơi ngă kơ ană ƀôn sang. Mơi ngă kơ anih čar tač rơngiao pô phat kơđi dih, tòa án tối cao Liên Hợp Quốc, laih dơ̆ng tòa án La Hay, kiăng ƀuh abih bang hơdră dah hơdră, mơi ngă anŭn hmâo bằng chứng, mơi ƀu djơ̆ hiăp sang bah mơi anai ôh. Yua anŭn mơi hur har mơi ngă abih bang bruă mơi mơ̆ng kơtŭn. Hăng tơlơi kơtŭn. Tơdah mơi glĕ, dah ñu mă mơi, ăt tơpơnê mơi mơi hiăp. Tơdah mơi nao pơ rơngiao dih, ăt tơpơnê mơi mơi hiăp. Yua kơ lĕ, mơi ƀu djơ̆ chống đứng nước này chống nước khác ôh. Mơi đứng nước này chống nước kơ mơi lŏn ala. Lŏn ala amĭ ama ƀă mơi đưm đă ră hlâo dih. Ơi yă mơi lŏn ala pô, pô phŭn pô lŏn. Yua anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Yua anŭn tơ ih ană mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang tơ ih mă bruă Yuan tơ ih thâo răng. Abih bang bruă ta mă ta hơdip lĕ hơdip brơi kơ ană ƀiă ta kơnung djuai, ta hơdip sang anŏ. Ta hmâo ană ƀiă, ană čô. Yua anŭn ta hơdip ta lĕ kiăng ană ƀiă, kiăng ană čô kơ tơlơi yua tơlơi hơdip ta pô lĕ. Anŭn tơlơi hơdip ta lĕ yôm ta ih pla phŭn trŏng hăng ih kiăng hmâo boh mơ̆ ih mơak. Hmâo lŏn mơ̆ ih hơdip. Pơ ta hơdip nao thâo, nao thâo mă guah pơpăp, tlam pơpăp, pơhil kơnung djuai, pơmưč măč ayŏng adơi. Pơ tơdah ta hiư̆m pă, ană ƀiă ta. Lŏn ƀơi ñu dŏ. Anŭn yơh. Laih dơ̆ng sang ƀơi ñu nao. Nao pơ dih arăng hil kơ ta, nao pơ kơ tŭ yua kơ tơlơi ta hơdip rơla anai. Anŭn ta hơdip rơla anăm mơak ñu lĕ. Mơnuih yơh yôm. Prăk mah ƀu thâo hiăp hăng ta ôh. Prăk tơ prăk ƀing Việt Nam ih ƀuh mơ̆, ih rai pơ čar arăng anai, ƀu thâo ƀơ̆ng ih tlăm ƀơi lŏn arăng kăn duñ lơi. Yua kơ lĕ. Yua dah prăk ƀu hmâo nao ôh. Tơlơi hơdip ta kơ mơ̆. Tơ ră anai ta lĕ prăk ih yôm, mah ih yôm, kyâo ih yôm. Tơ čơrơi tơi tăm hiư̆m pă, prăk arăng ƀu yua lăm, mah arăng ƀu yua kơ ta yôm. Ană mơnuih thâo hiăp ta, čuh lŏm ta. Thâo pơhiăp tơm ta, thâo ruă ruê hăng ta. Thâo djru ta ruă duăm. Tơ anŭn dăng mơnuih yơh. Khă dah ñu hmâo prăk, ƀu hmâo yua tơlơi prăk săm tơlơi pơhiăp. Anŭn mơi mơdah mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn mông anai Jrai News Free kiăng mơdah tơlơi yet lê hlâo abih mông hăng khăp pap abih bang mĕt wa đe ih khăm hmư̆. Laih dơ̆ng anăm tui gưt ƀing phung roh. Laih dơ̆ng plư pô dih plư pô anai. Brơi ih thâo ih pô hlơi ih jing. Laih dơ̆ng mă bruă ră anai djăp anih djăp tring thâo Yuan ngă sat. Wơ̆t čar tač rơngiao, anai hrơi anai jing tơm brơi kơ mơdah mơ̆. Sơkai Võ Văn Thưởng anŭn lĕ arăng chỉ trích ñu. Jing chủ tịch prŏng prŏng tăm yơh. Dŏ ƀăng Bảo an Liên Hợp Quốc chỉ trích kơ Việt Nam vi phạm kơ nhân quyền. Laih dơ̆ng lŏm ta tơlơi ñu sun ngăn kơ ană ƀôn sang. Mông anai bơni abih bang ƀôn sang khăp ih.